Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau saum huab saum cua no na. Txuas ntxiv no ces kuv coj peb los mus saib ob peb qho xov xwm li tom ntej no na yom. พี่น้องเอ้ย รถตกเหว รถตกเหวเด้อ ไฟไหม้รถเด้อ ยางกำลังระเบิดบึ้มๆ อยู่ โชเฟอร์ยันอยู่ใน ยันขาอยู่ใน ข้อยเห็นคนในวิทย์เขาก็รีบขึ้นมาเบิ่งเลยนะ ยางกำลังระเบิดนั่น Yom, yog li ntawd nyob rau yav sawv ntxov hnub vas thib 24 lub 1 hlis ntuj 2024 ntawm no, no yog tau muaj ib lub tsheb xa roj tau los poob qab ke rau hauv kwj ha yom. Kuj ua rau lub tsheb no kub hnyiab yam loj kawg nkaus li. Kuj ua rau tus xu fawm tsheb, tus nais tsheb ntawd kuj raug mob me ntsis me ntsis thiab, tab sis nws kuj tawm tau hauv lub tsheb lawm na yom. Ces txuas nws kuj raug xa mus rau hoo mom lawm thiab. Qhov teeb meem no mas tshwm sim nyob rau ntawm txoj kev uas Mees Loob Xas mus rau Mees Hom na, kheem Xais Xus Npuas na yom. Yog li ntawd xav los hais me ntsis rau peb cov niam cov txiv yom, cov kwv tij neej tsa uas tau cov tsheb mus kev deb los tau xyuam xim ceev faj thiab na yom. Tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov tub, tub hluas los yog cov kwv tij yom uas mus tsav tsheb rau yav kev deb, deb vaj deb tsev, mus xa khoom los yog tias mus ua zog tsav tsheb tej los yuav tsum tau xyuam xim thiab ceev faj thiab, tsam ho muaj teeb meem li cas thiab no ne. Txuas ntxiv ntawm no los kuv coj peb los mus saib txog ib qho teeb meem, muaj ib tug tub hluas thiab no ne. Tub hluas tau tsav tsheb, kuj yog raug nws sab kawg nkaus li thiab no ne. Ces kuj yog tshaj tuaj ntawm ib tug Facebook no ne, koj kuj sau lub npe hu tias Volunteer CH no yom. Koj kuj sau tias nyob rau hnub vas thib 24 lub 1 hlis 2024 no, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua tus nyob rau sab Xiav Khuam Mees Khun, Npab Tas Nwm, thov kev pab. Yog nej leej twg paub tus kwv no pab, paub tus kwv no lub npe hu Neeb xeem Tsheej, nyob rau li lub zos nws tau hais los saum toj no ne yom. Yog tias nej leej twg ho paub nws tsev neeg los kuj ho pab qhia rau nws tsev neeg, thiab ho pab share mus kom nws tsev neeg nrog pom thiab no na. Nws tau tsav lub tsheb laj los yog 24 loj, tau mus ntxeev poob qab ke raug sab kawg nkaus, ces koj kuj tau coj nws los mus pw nyob rau hoo mom xeev Luam Phab Npas lawm. Yog tias leej twg paub los yog nws tsev neeg paub no ces hu tuaj rau koj tus xov tooj li koj tau muab los rau saum no no ne yom. Yog li ntawd tshwj xeeb tshaj plaws yog peb tsoom kwv tij Hmoob uas tau mus tsav tsheb xa khoom rau kev deb los yog tsav tsheb ua zog tej tau xyuam xim ceev faj ne. Nyob rau lub xyoo no los kuj yog ib lub xyoo uas phem thiab muaj teeb meem kawg nkaus li no ne yom. Yog li ntawd tus kwv no kuj yog raug mob sab kawg kiag, tam sim no ces kuj yog sab tshaj plaws nruab xij lawm xwb thiab. Yog nej tsoom niam tsoom txiv, yog kwv tij neej tsa leej twg paub los yog nws tsev neeg pom los kuj mob siab thiab no ne, hu xov tooj rau los yog kuj tau mus saib seb zoo li cas lawm thiab no ne. Txuas ntxiv no kuj yog ib qho teeb meem tsheb sib nraus thiab yom. Kuj yog tshaj tuaj ntawm tus fev hu ua Tub Xais Thoj. Qhov teeb meem no kuj yog tsheb sib nraus nyob rau Mees Hoom Xam kheem Xais Nyab Npus Lis rau vas thib 24 lub 1 hlis no thiab yom. Qhov teeb meem no yog nyob rau lub sij hawm 1 moos pais 20 ntawd ne, kom koj kuj kom pab share thiab no na. Koj kuj tsis qhia tias qhov no yog Nplog los Hmoob li cas thiab, ho puas muaj uas tib neeg raug mob li cas thiab no ne. Nws ces kuj yog teeb meem tsheb sib nraus thiab yom. Ceev faj kawg nkaus ne peb tsoom txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas tau caij tsheb mus kev deb, yuav tau xyuam xim thiab no ne. Txuas ntxiv no ces peb los saib ib qho xov xwm tom ntej no thiab kuj yog xov xwm tsheb sib nraus thiab na. Tsheb tshau lawm. Lub tsheb cav nyob kiag hauv qab plab tsheb os. Tsheb cav ces nyob kiag no. Lub Vigo no, lub Vigo lub tsheb cav, lub tsheb cav ces nyob kag huv qab plab tsheb huv lawm. No kuj yog ib qho xov xwm uas tsheb sib nraus nyob rau tsiab peb caug xeev Khuam xyoo no na, nyuam qhuav nrau ob peb hnub dhau los no xwb. Yog nrau rau ntawm thawj tsam uas tim uas Nas Os na, lub pab naj mas Nas Os yuav pais rau Thoob Hais ntawd. Ces kuj yog lub tsheb Vigo thiab lub tsheb cav no tau sib nraus yog muaj ceem kawg nkaus li. Kuj ua rau lub tsheb Vigo no taub hau kuj yog tawg tag thiab kuj ho muab lub lus cav no luam caij kiag li no yom. Kuj ua rau tus ntxhais ntawm no kuj yog sab kawg nkaus li thiab no na. Ces los tshaj rau tsoom tub ntxhais hluas tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb lub tsiab peb caug nyob rau xeev Khuam no yom, kuj tseem tsis tau xaus kev lom zem na. Niaj hnub no lawv tseem yuav pov pob thiab tso nyuj sib nraus ua lom zem nyob rau yav nram Phaj Kaus nrad, mus kom txog rau hnub vas thib 29 no ne yom, lawv mam li xaus na. Ces kuj yog hais tias tsheb coob kawg nkaus li, ob hnub no los tsheb yeej tseem coob kawg li thiab. Yog li ntawd sawv daws caij tsheb mus mus los los, tshais tsheb loj los yog tsheb me los yog tau xyuam xim thiab ua zoo maj mam txhob khiav ceev ceev na, thiaj tsis ntsib teeb meem ntsib kev phom sij zoo li no thiab no ne yom. Txuas ntxiv no yuav coj peb los saib txog ib qho xov xwm huab cua nyob rau sab Nyab Laj teb na. Kuj pom tau hais tias los daus loj thiab los tes kuj khov thiab cua loj thiab no kawg nkaus li na, nyob rau lub roob Phuv Khaum Maum Xeeb ntawm no nyob rau sab Nyab Laj teb. Kuj yog ua rau tshwm sim nyuaj kawg nkaus rau cov niam txiv laj mej pej xeem uas nyob rau sab Nyab Laj ntawd yom, uas kuj yog tawm tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus los yeej nyuaj ib txoj kev thiab. Qhov tseem ceeb los kuj ua rau yus tej qoob tej loo kuj tuag ib nrab thiab yom. Rau qhov tias los daus loj dhau lawm khub tej me xyoob tej me ntoo no thiab ces huab cua los kuj loj thiab ces ntshe yuav no thiab txias heev li. Tshwj xeeb tshaj plaws los nej cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab Nyab Laj teb ko los kuj tau npaj khaub ncaws kom zoo rau tej me tub me nyuam hnav los yog tej laus thiab no ne, txhob tawm tawm mus ub mus no thiab. Rau qhov tias lub caij ntuj no no ces ntshe yog tias sawv daws tsis hav xam zoo ces ntshe yus tus kheej zoo ces yeej muaj ntsis tau khaub thuas thiab muaj mob thiab no ne yom. Es kuj yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus rau cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau sab Nyab Laj teb thiab. Tsis tas li ntawd xwb los tau ob peb hnub no nyob rau sab teb chaws Nplog no los kuj yog tias no kawg nkaus li thiab lub ntuj los yeej tsaus kawg li, yeej tsis kaj tsis tshav kiag li thiab kuj yog no tshaj plaws thiab. Sawv daws kuj yuav tsum tau tiv thaiv nyias tus kheej kho khaub ncaws kom tuab thiab sov so rau tej me tub me nyuam hnav los yog yus tej laus hnav thiab na yom. Tej tub ntxhais hluas los ib yam thiab na thiaj tsis tau khaub thuas thiaj muaj mob thiab. Nyob rau lub niag caij ntuj no no ces kuj muaj ntsis muaj mob ne yog leej twg tsis hav xam xab qab phaj no kom zoo na. Txuas ntxiv no kuv coj peb mus saib txog ib qho teeb meem xov xwm txuas ntxiv tom ntej no thiab yom. Hmo no nyab thiab niam pog nkawd ua hmo hais lus tsis sib haum ces nkawd cia li sib ntaus li nej pom ntawm no na. Nyob leej twg los pom like thiab share na. Twb yog niam pog pheej txib txib nyab ces nyab ua hauj lwm tsis tham niam pog siab ces nyab los nyab siab luv thiab ces niam pog los niam pog ncauj ntau thiab txib tau dhau thiab ces nyab npau taws ces nyab cem ob peb lo rau niam pog ces niam pog cia dhia tau los mos nyab ces nyab thiab niam pog nkawd cia sib mos sib ntaus nej pom ntawm no na. Ntaus zoo saib tas tas na. Cov uas ntawm no ces lawv yeej mus cheem tsis tau li na yom, cheem thiab dawj tsis tau li, sib tsuab sib khawm sib mos sib tais no ces leej twg mus cheem ces leej twg ces mag nrig thiab mag luj tshib thiab mag ncau pias nkaus xwb na. Ces lawv cia cia ob niag cia li sib khawm sib ntaus sib mos no xwb, ob niag ntau ntau zog twb tag chim no na. Yog li qhov no kuj yog ib qho xov xwm los ntawm peb cov kwv tij neej tsa Hmoob Nyab Laj ne yom. Hais tias kuj hais li tus kwv tij no nws tau hais los hais tias tus nyab kuj yog ua hauj lwm tsis tham tus niam pog siab na yom, ces tus niam pog los kuj yog cem tau thiab yws tau thiab no los mas, ces tus nyab los kuj yog siab luv thiab no los mas, Ces tus nyab kuj tau teb tus niam pog no ob peb lo lus thiab no ces tus niam pog kuj ho yog tsis txaus siab ces kuj tau dhia los ces ob tug kuj tau sib mos sib ntaus thiab no ne. Ces kuj yog ua tau ib qho uas tsis zoo kiag li no ne yom. Tiag tiag lawm mas nyab los yuav tsum tau uv thiab, niam pog los kuj yuav tsum paub hais tias ua yus tus nyab no yus yuav tau los lawm ces lawv luag yog tus hluas yog tus laus lawm, es yuav tsum tso yus lub meej mom thiab ne yom, es yuav tsum cia lawv ua tus coj thiab, tsis txhob tias yuav ua cas txawg zam los yuav kom ua tau li yus lub siab xav, li yus ntshaw yus hais xwb no ne, no kuj tsis yog lawm thiab. Nyob rau tsheej nyab niam no ces lawv yeej ua tsis tshua tau raws li nej tej ua niam pog los tej laus tej niam tej txiv lub siab lub ntsws lawm ne yom. Tus nyab los kuj yog yus paub hais tias yus yog tus nyab lawm los yuav tau uv thiab tau txhob cam tej niam pog thiab siab ntev me ntsis thiab. Ces kuj yog ib qho teeb meem ntxhov siab kawg nkaus thiab no ne. Ua ib niam pog thiab nyab no tau los sib ntaus thiab no ne. Yog tshaj qhov no mas ntshe tseem sib tua thiab na. Xav kom nej cov kwv tij neej tsa Hmoob Nyab Laj nyob rau sab nram koj na yom, ua zoo xav thiab ua zoo sib qhia thiab, ib tug kuj hwm ib tug thiab. Yuav hais dab tsi los kuj ua zoo xav tag mam hais thiab yom. Ua li no ces ua ntau tuaj ces tej thaum siab kub kub ces ho yuav tau xuas riam xuas ub no ces yuav tau sib ntaus sib tua thiab kuj yog ib qho teeb meem loj thiab. Ces peb cov Hmoob ces li cas los yog tau los ua ib yim neeg nyob ua ke ces yuav tau sib uv sib hlub thiab sib pab thiab no ne. Ua ib tug qauv zoo rau tej me tub me nyuam yav tom ntej luag thiaj tau kawm, tau xyaum txuas ntxiv thiab yom. Nej ua li nej no ces peb yuav poob koob poob npe. Peb yog ib haiv Hmoob lawm peb puas koob puas npe thoob qab ntuj luag tej yuav hais peb tsis zoo thiab no. Tsis tas li ntawd xwb los yog nej ua li nej ces tej me tub me nyuam tom qab no xeeb leej xeeb ntxwv luag pom ces ho muaj tus yuav kawm yuav xyaum thiab mas kuj yog ib qho teeb meem uas tsis zoo na ne yom. Fij mus rau cov kwv tij neej tsa Hmoob Nyab Laj leej twg pom los kuj thim xav thiab txhob coj li nkawd ob tug no no ne. Yog nkawd ob tug no ho pom no los kuj ho thim xav thiab tsis txhob coj li qub li. Ua ib tug qauv zoo rau peb cov Hmoob kom tau kawm tom ntej no coj qhov zoo, xyov ua qhov zoo xwb ua neej nyob no ces yeej tsis paub xyov yus yuav tuag hnub twg, yog tsis xyaum ua qhov zoo, hnub twg tsis muaj yus lawm los luag thiaj tseem nco thiab thiaj tshua txog yus no ne. Hnub no ces tsuas los ntsib nej no xwb yom. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb ho mam sib ntsib dua zog tshiab tom ntej no.